Trail, hippity hoppity, Easter's on its way, bringing every girl and boy baskets full of Easter joy, things that make your Easter bright and gay. Hooray! Close your eyes. Muy bien, así. Well done. Todos los ojos tapaditos, tapados. Well done, Johan. 1, 2, 3, go! Come on! Venga, buscamos los huevos, buscarlos. Hola, a la cestita, corre. A la cesta. A la cestita, busca la cesta, búscala. ¿Has encontrado huevos? Dale a la cesta. ¡Qué chuli! ¡Corre a la cesta! Muy bien, a la cestita. Dáselo al conejo de Pascua, dáselo al conejo de Pascua. Oh, thank you. Thank you. Búscalos. Madre mía, Ainhoa, ¿te las has encontrado todos? You found a lot of them. Oh, careful, you dropped one. Oh. No looking. Close your eyes. Close your eyes. No looking. No, close your eyes. Close your eyes. Can you see me? Ready, steady, go. You have to look, you have to find. Look everywhere. Find out. A ver. Corre a la cesta, hay que guardarlo. Venga, mira, hay un huevo, Lucía, venga, que coge. A ver qué huevo has cogido, a ver cuál has cogido, a ver, Mateo. Hola, corre a la cesta, corre. Muy bien, corre a la cesta. Pablo, look. Hey, catch it. You find one? Yeah, what color is that, Inés? Oh, red, very good. You have two Mickey Mouse. And Minnie. Uy, que está roto. Oh, no, mira, este está totalmente reventado. Oh, another one. Open me. Find more. Oh, look, Nacho, good boy. Yes, very good, Nacho. Good boy, Nacho. Oh, yeah, put them in the basket. Oh, look, this one says Happy Easter. Yes, in the basket. Very good. Oh, no, look what did you have? Cuando llueve se moja, como los demás me quieres, otra niña me querrá. H-I-J-K-L-M-N-A, que si tú no me quieres, otra niña me querrá. El patio de mi casa es particular.
casa es particular. Cuando llueve se moja como los demás. Agáchate y vuélvete a agachar, que los agachaditos no saben bailar. Hacherito,